Da li su vam dosadili ovi dosadni modeli sa Delte koji su tu već 2 godine? E pa tu sam ja, doktor Džokiša nauka, da vam pokažem kako da ih promenite. Krenimo na intro. Ok, znači kao što sam vam obećao, sad ću da vam pokažem kako možete da promenite modele igrača, ne samo igrača nego svega na Delta Jailbreak, ali ajde za početak neka bude igrača, tako da ajde da krenemo. Znači, na primjer, pošto nema više Jailbreak servera od kojih biste mogli da ukradete modele, daću vam, znači, imat ćete pinovano u komentarima ovog videa, imat ćete pinovano ceo models folder, znači samo skinete, imat ćete ceo models folder pa možete se poslužite. Ja imam znači ovaj ovdje, znači ići ćete, naravno tu je models, šta već, idete player, dobro, uglavnom to je to. Footballs player 2016, znači idete ovaj, to je taj model koji ćemo mi da menjamo za današnji video, znači sad ćete da vidite sve. Uglavnom. Ići ćete desni klik na C76, ići ćete Open File Location, ići ćete C-Strike, ići ćete Models, ići ćete u Player, također, i sada znači Delta, donja crta, JB, donja crta 2018, to je model za one igrače, znači igrače konkretno. Delta, donja crta CT, to vam je za čuvare. A ovo Delta Simon, to vam je za Simona i ovo je za admina. Znači, sad ću da pokažem kako promeniti. Za admine neću ni da menjam, pošto ovi su sasvim dobri. Uglavnom, ajde mi ćemo, meni se ne sviđa i ovo, mislim, ne da mi se ne sviđa, nego ono, već su 2 godine tu, a niko neće da ih promeni, tako da mi ćemo da ih promenimo. Naravno, ova promjena će biti vidljiva samo vama, znači neće drugima, samo vi ćete moći da vidite ovu promjenu i moćete da uživate u drugačijim modelima. Tako da drugi neće moći da vide, znači samo ćete vi imati drugačije modele, niko više. Tako da ovako, znači ćete, morate da zapamtite, znači morate da zapamtite ime ovoga, znači Delta dodana crta JB dodana crta 2018. Ićete, znači ovo ćete da obrišite, obriši. I sada umjesto toga, znači sad ćete vidite, idemo u Delta Jailbreak Player, ovo ćete da kopirate. Znači, copy, ićete ovako. U stvari možete samo da ga prebacite ovdje. Evo, kao što ćete prebacili ste ga. I sad, znači, pašite se ta fora. Fora je u tome što morate da promenite ovo ime, znači idete rename. I kao što smo rekli, Delta JB 2018. Kao što se i zvao prethodno. Znači, i sad ste ga vi promenili. I sad je to taj model, nemam pojma, šta već. Uglavnom, sad ići ćete u Delta CT, znači ovaj također ćete da obrišete. Ni taj model mi se nešto više ne sviđa i on je bio tu 2 godine. Ovo ćete opet prenositi tu i sad ćete da nazovete Delta CT. Sad na primjer imate, znači na primjer Delta ima odvojene modele, znači odvojeno Delta CT, odvojeno Delta zatvornici, odvojeno Delta Simon, odvojeno Delta admin. Imat ćete na primjer ovaj ekstrem. U ovom ekstrem modelu se nalaze i za Simona, i za CT, i za na primjer šta već. Tako da ćemo samo ovaj ceo jedan model da prebacimo u svako od onih foldera. Tako da to je to. Možemo i za Simona da menjamo. Simon, Delta Simon 2. Pa ajde, mogli bismo da ga promenimo, što da ne, što da ne. Ovo ćemo da obrišemo, kopirat ćemo, znači paste, u stvari ne, ako ću sada prilepimo opet ovo. Sad ćemo da ga renameujemo i nazvat ćemo ga, znači kako se zove, zove se Delta Simon 2, zove se Delta Simon 2. I eto, kao što vidite, sad ste ga promenili, Delta Simon 2 i to je to, znači vratite se unazad. Za Delta admine ne morate da menjate, možete da ostavite ovako, što da ne, meni se sviđa ovi modeli. Uglavnom, pa to je to, to je to. Dakle da, ajmo sad na Deltu da vidimo da li se promenilo i šta. Također da, ovo treba da, znači sve se treba da vam bude isključen dok ovo radite, tačnije samo ga resetujte i to je to, no?
Tako da idemo u CS da vidimo da li se promenilo. Ok, momci, trenutno se nalazimo na Delti, sad ćemo da vam pokažemo. Evo, kao što vidite, uspešno ste promenili model za sve igrače. Kao što vidite, igrači sad izgledaju old school, kao što vidite, to su oni stari modeli. Znači, promenili ste model za igrača na Delti, sad izgledaju ovako, kao oni old school. Tako da evo vidite i Simona, Simon je onaj Matrix, dodali ste njega. Čuvari su isto oni old school, kao što vidite nisu oni standardni, old school su čuvari. I uspešno ste promenili te promene, rekao sam da možete čak i soundove da menjate, na primjer ovo sve zeme otvori se, možete da zamenite za nešto drugo. Ali eto, to neću ja da radim. Znači, samo jedino što je ostalo ovdje jesu admin modeli, to nisam menjao, ostali su, znači, kao što vidite, promenjeno sve. Drugačiji izgleda, znači, nije više monotono, kao pre, ono, mislim, ovi modeli, oni prethodni modeli, oni plavi, žuti, roze, to su već 2 godine i niko ih ne menja, jer ono, boli ljude kurac. Tako da, eto, ako su vamo dosadili, možete da ih promenite, ne mora da budu ovi modeli, možete neke druge modele. Da, disclaimer, samo da ih smanjim, samo da to. Znači, disclaimer, na primjer, sada znači, imate 2 vrste, sad da vam objasnim nešto, da ne bude prosto za meni ne radi ovo, meni ne radi ono. Imate 2 vrste moda, UJBM i JB, to su 2 vrste moda, 2 verzije jailbreak moda. Delta jailbreak koristi UJBM verziju jailbreak moda, znači UJBM. Na primjer, sad neću da reklamiram, ali opet kažem, na primjer, Paranoia. Paranoia koristi JB verziju jailbreak moda, JB, znate već. Vi sad, na primjer, ne možete da uzmete od, na primjer, Paranoia modele i da ih zalepite na ove. Neće vam raditi. Možete samo od servera koji također koriste modele, konkretno UJB mod i modele, ono, UJBM modele. Tako da nemoj da posle bude zabune, meni ne radi ovo, znači samo možete od onih servera, a pošto više ni nema servera od kojih možete da uzimate, pošto sve je živo propalo, jednostavno ostavit ću vam ja folder models, pa vi se poslužite sa modelima koji hoćete. Uglavnom, to je to što se tiče današnjeg tutoriala. Ako želite još jailbreak content, možda malo više jailbreak tutoriala, ostavite 30 lajkova i napravit ću nešto drugačije, nešto novo. Mi se vidimo nekom narednom videu, tada veliki pozdrav s vas. Ćao!